Kapingahki Koht mour. Kapingahki Koht poadepen ehu rahn. Kapingahki Koht mehlel ihs ih. Sapwellime loalopwoat, sapwellime limpoak ong atail mour. Pwehn Koht menet, de limpoak en Koht menet, e sohte kin kasawihkin kita atail soutar akan. Ahpw e kasik emenemen kita en kohdo reh nin duwen ihs kita. Oh kamehlele me ih kelehpw kak kamwakelehkitada, ih kelehpw kak sewesei kita nan seiloak en mour wet. Pwe atail seiloak en mour wet, pwasahte riau me pahn end up ie mour poatopoat de lokolok poatopoat. Eri mwohn atail pahn doula, I men kitail en ahneki ansou mwahu kapakap oh pekihong Ngehn en Koht en kahluwa kita nan menseng kapw en rahnwet. Kitail ehupene. Siohwa Koht, kalahngan en komwi Maing Sahm. Kapingahkiong komwi Lord mehlel ihs komwi. Koht emen me momour, Koht emen me limpoak, Koht emen me manaman, Koht emen me ieias. Ansou mwahu kiset me komw ketin mweidohng kiht Maing Sahm, I pwukadahng komwi Lord. Sapwellime mahsen Lord through me. Mwohn ei pahn pousehla komw ketin kamwakelehiehda. Komw ketin doadoahngkin ie Maing Sahm, nin duwen sapwellime dipwisoun doadoahk. Komw ketin koasoakoahiong sapwellime mahsen Lord nan mohngiong kan koaros me pahn patehng Lord. Irail kan me pahn doudo, irail kan Lord me rongorong kuloak pwoat Maing Siohwa Koht Lapalap, iei kapakap. Aht mour ansou koaros Maing Koht Lapalap, en ong komwi oh pwehki komwi. Kalahngankihong komwi Lord mehlel marain lingan en rahnwet. Pwukadahng komwi Lord mehlel aht kaping. Pwehki ihs kiht nin duwen omw mahsanih ihs kiht. Se wia sounpowehdi kei. Se pahn momourki Lord mouren wehin Koht pohn sampah wet. Momourki the spiritual law in this world, Father God. Se dehte koasoia sapwellime mahsen, se dehte kohla sarawi. Ahpw iei kupwuromwi ong kiht Maing Sahm, sen wehwehki kosonned en palingehn. Pwe sen kak mihmi pohn sampah wet oh idawehn kosonned en palingehn me poahsoanehda iei limpoak. Siohwa Koht Lapalap, kalahngan en komwi. I kapingahkiong komwi Lord mehlel ansou mwahu kiset. Iei kapakap Lord mehlel ei peneinei kan koaros, mehn Pohnpei kan koaros, wherever they are, Father God. I pwukadahng komwi Lord mehlel aht mour. Sen kak mouriong komwi nin duwen omw malipeikiht Maing Sahm. Se dehr wia sapwellime malipilip, ahpw momourki pein aht koasoandi. Ahpw manaman en omwi limpoak Lord en doahke mohngiong kan koaros. Manaman en Ngehn Sarawi Lord en kihong kiht Lord eripit en komwi. Ritingada pwoaramasak ni palingehn. Ritingada aht me rongorong kan ni palingehn. Ansou koaros Maing Siohwa Koht Lapalap, pwe sen kak mihmi pohn sampah, medemedewe Lord audepen wehin Koht. Se dehte memorize kapakap me kin nda Samat me ketiket nanleng. Kupwuromwi en pweida nin sampah, Lord, kaidehkin pohn pwehl, kaidehkin pohn tuhke kan. Ahpw iei kapakap Maing Sahm, kupwuromwi en pweida nan aht mour. Se dehte memorize kapakap en Samat me ketiket nanleng, ahpw sen wehwehki me komw padahkihong kiht kapakap wet duwehte outline dahme se anahne mahs nan aht mour. Ni ansou me se kin kapakap, sen pwukada komwi oh kapikapinga komwi. Keriau, sen wehwehki me sapwellime mahsen, sapwellime Lord, mwaromwi me sarawi. Aleluia. Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, Jehovah Nissi. Sen koasokoasoia mwaromwi me wia kapaipat, me wia komourpat, me wia kakehlapat nan seiloak wet. Kalahngankihong komwi Siohwa Koht Lapalap mour wet ansou mwahu kiset. Pwekadahng komwi Lord Sises ehupenen kuloak wet, oh pekihong the Holy Spirit en lead kiht nan ehupene wet. Soangen pilahn akan me imwintihti oh kin songosong en pwilikihdi nan at mour pahn katirapwa at ehupenen menseng kapw en rahnwet. Ekei wasa, mwein I sawasehr de mwurin sawas, Maui, ahpwtehn kuloak 8 samwa, Pohnpei, I ese me kuloak 5. Ahpw I kapakapkihong komwi Lord, sohte lipilipil time kan me emenemen kiht mihmi loale, ahpw sen kak Lord momourki, Lord, wehin Koht pohn sampah wet. Wehin Koht iei wehi ehu me poahsoane kosonned en wehio, e poahsoankihda limpoak. Oh sen wehwehki me pil ehu wia kosonned en wehio at koasoi. Komwi Koht emen me mwahngiher dahme se kin medemedewe. Lord, ahpw at madamadau saikinte wiahda mehkot nin duwen omw mahsanihong kiht. Se pwungla rehmwi sang ni at pwoson nan at mohngiong. Ahpw se saik mourla, lao kiht koasoia, Lord, at kamehlele, Maing Sahm. A iei ansowo me komour ipwidiong nan ehuehu mour, Maing Koht Lapalap. Kalahngan kihong komwi ansou mwahu kiset, kihong komwi at kaping, kasapahl kalahngan. Ni mwaromwi at Kaun kalahngan ieias, iei komwi tekelep Sises Krais. Amen. Kalahngan en Kauno, maing ko. Pwehki e mweidohng kitail kitail en kak konehdi imwilahn pahr 2021 nan Tisempe, rahnwet 23, mwein ekei wasa 24, de sohte lipilipil rahn akan de date kan me emenemen kitail mihmi loale. Ahpw kitail kamehlele me Koht menet ketiket wasa koaros ansou tehkis. Kapinga kihong Koht. Mehlel ansou mwahu kiset. Iei kapakap nan seiloak mwotomwot wet pohn sampah wet, kitail en momourki audepen wehio. Ieremente kohla sarawi, kesempwalki sarawi en pweida. Ahpw sohte mweidohng Kauno en lead kita, de Holy Spirit en kak lead kita, guide kita, silei kita, kahluwa kita nan mour wet. Eri kalahngan, I men wadohng kita wasa kis nan Pwuhk Sarawi pwehn kahluwa atail ehupenen nan marain kapw en rahnwet, me pahn kohsang nan Lepin Padahk 4, iretikitik 23. Ni lokaiahn Pohnpeio e mahsanih, kanaiehng omw madamadau, pwe omw madamadau kin kasalehda mwomwen omw mour. A ni lokaiahn waio e mahsanih, guard your heart. Kitail me pwukoahki pwe kitail en sile atail mohngiong. Pwehki dahme atail mohngiong dirki, ih me kitail kin kosokosoia. Oh dahme kitail kin kosoia, iei ih me kitail kin tuhwong nan seiloak en mour wet. Pwe atail koasoi kan kin tienglahr mwohtail, atail ahpw kin seiseila kohwei oh tuhwong. Soangete riau e wiahiong kitail, kamwahupatail de kauhpatail. Ih me I koasoiahki me ih ehu kosonned en palingehn met, manaman en atail koasoi. Kitail dehte medemedewe. Koht mwahngih atail madamadau ahpw saik mehkot wiawi lao kitail koasoia. Mwahula iei atail, popohl iei atail, powehdi iei atail, mour soutuk iei atail. E wia kosonned en palingehno kitail en kak wehwehki. Pwehki nan Rom 10:9-10 kadehde me kitail pwungla rehn Koht sang ni atail pwoson. A kitail mourla sang ni atail kadehdehki awatail de dewesatail. Dahme audepen atail mohngiong, iei ih me awatail kin koasoiahwei. Eri lokaiahn Pohnpei e koasoia, kanaiehng omw madamadau. Pwe dahme kitail kin medemedewe, e kin uhd kohla kousoan nan atail mohngiong. Oh dahme atail mohngiong kin dirki, ih me ewata kin kosokosoia. Ma kitail wia souleng me kin kailok, ih me kitail pahn kalapw rong lipahned. Koasoandi sohte limpoak. Ma kitail kahdaneki kitail souleng de sapwellimen Koht, ahpw perenki kasdo, ih me kitail pahn medemedewe kasdo me kitail kilang ko de kosokosoia. Eri ong kitail, kesempwal ong kitail, pwehki lokaiahn Pohnpei o nda kanaieng oh madamadau, a lokaiahn wai o nda me kitail me anahne silehdi atail mohngiong. Eri keieu mwomwen silehdi atail mohngiong, pwehki soahng kan dehr aude, me pwuken James koasoia, me pwarepen pihl ehu, sohte kak kapwilewei pihl katik oh pilen nempil nan kerekerteieu. Dahme audaudki atail mohngiong, ih wasa me kesempwal, pwe iei me ewata kin kosokosoia. Oh lowata Pwuhk Sarawi kadehde nan Lepin Padahk 18:21 de 20, e koasoia ni lokaiahn wai o me manaman en mour oh mehla mihmi pohn lowata. Eri ih me kesempwal kitail en kak kanaieng atail madamadau, pwe dahme kitail kin medemedewe, ma kitail sohte pahn kanaieng, a iei me pahn kousoanla nan atail mohngiong. Pwuhk Sarawi kadehde me tuhke mwahu kin kapwarehda wah mwahu, oh tuhke suwed kin kapwarehda wah suwed. Pwe kitail en kak kapwarehda wah mwahu, Pwuhk Sarawi kadehde kitail en kawilianda atail madamadau kan ki mahsen en Koht. Audaudkin kitail mahsen en Koht oh medemedewe mahsen en Koht. Me pein Sosua, nan pwuken Sosua irelaud 1 iretikitik 8 koasoia, kitail en dehr mweidohng mahsen en Koht en dohsang ni ewata, ahpw medemedewe ni rahn oh nipwong, pwe e pahn wia kapaipatail. Ia mwomwen mahsen en Koht e kak mihmi ni ewata? Uhdahn kitail anahne medemedewe mahsen en Koht, pwehki mahsen en Koht pahn kousoanla nan atail mohngiong. Oh dahme atail mohngiong dirki, iei me kitail pahn kosokosoia. Pein Koht mahsanih nan pwuken James, kupwur mahk, nan pwuken Piter, irelaud 3 iretikitik 10, komw nek doaropwe ih, e mahsanih, ma ke men iang nsenamwahuki mour oh rahn kaperen kan me mihmi mwohtail, perehsang ewomwen lokaia suwed oh tokedihsang lokaia likamw. Dahme kedirepwkihki lowata? Dene ma kitail men iang nsenamwahuki mour oh rahn kaperen kan me mihmi mwohtail, wasa tikitik kis nan paliwaratail, kokon tikitik ehu nan paliwaratail me peki kitail en irehdihsangte soahng riau, lokaia suwed oh lokaia likamw. Pwehki lokaia suwed oh lokaia likamw e kamwkamwetehla atail mour. Kitail sohte kak konehdi soahng mwahu kan pwehki ma kitail pahn momourki soahng riau wet, a kitail pahn end up soumwahula, end up mehla. Kitail kin kapwopwonki me Koht me koasoanehdier ansoun atail mehla. Kompoakepahi, I pahn kadehde rahnwet me soh. Komwi oh ngehi me pilada kamwetehla atail mour, de komwi oh ngehi me pilada pwehn kareireila atail mour. Pwe Koht wauneki atail pilipil, oh Pwuhk Sarawi kadehde nan Madiu 16, kadehde dahme kitail irehdi nin sampah pahn irehdi nanleng, oh dahme kitail mweidohng nin sampah pahn mweimweida nanleng. Manaman en atail koasoi, pwe kihwet, manaman wet me kohieng kitail mihmi ni lowata. Atail koasoi. Eri atail koasoi e manaman me Pwuhk Sarawi kadehde. E power. Singkokon tikitik wet soahngte riau me wiahiong kitail, kamwahupata de kauhpata. Eri kapingahki Koht pwehki e pein sewesehkin kitail ma kitail men iang perenki nsenamwahuki mour oh rahn kaperen kan me mihmi mwohtail, a kanaiehng atail koasoi. Pwe kitail en kak momourki pohn sampah wet, kosonned en palingehno, kosonned en palingehn e poahsoanda ni limpoak. Kosonned en palingehno kitail en kak momourki mour en aktikitik. Kosonned en palingehno kitail en kanaiehng atail koasoi. Eri ong kitail, kesempwal ong kitail, pwehki nan seiloak en mour mwotomwot wet pohn sampah wet, kitail en kak kesempwalki atail mour oh likihong me soun kapikipiko me ketikihong mour wet nan paliwar wet, kitail en kak likihong ih mehkoaros, me mourki sapwellime mahsen oh pilada pwe kitail en idawehn ih. Aleluia. Ia mwomwen atail kak koasokoasoia sapwellime mahsen ma kitail sohte pahn perenki wadek mahsen en Koht? Pwehki me patohwan me dahme dirki mohngiongitail, ih me kitail koasoia. I men wadohng kitail nan pwuken James, irelaud 3, duwen e kadehde kehlail en lowatail. Keieu e karasaiong lowatail duwehte ring me kin kohiong ni tumwen mahn lapala me kitail kahdaneki karapau. Me ni ansou me soundakepe kin waik sahlo me pirapiriong ringo, mahn kehlailo kin wet idawehn wasa me ringo weweikla ie. Ehu e karasaiong lowatail duwehte ilihlin sohp me kak katengala sohpo nan engimah, nan ilok kalaimwun. Wasa me kaptino anahne sohpo en tangala ie, kisin ilihl tikitik kis me kin kainene sohpo. Iei duwen e karasaiong lowatail power. Keimwsekla, e koasoia me lowatail duwehte dimwamwaien kisiniei me kak karongehla lapalahn wahl de wasa. Lowatail, ni ansou me kitail kin ehupene koasoi lipahned, koasoi en kailok, me kin kauwehla peneinei, me kin kauwehla mour. Eri kalahngan kihong Kauno, kompoakepahi, kitail en kak kanaiehng atail koasoi, koasokoasoia koasoi en pweida, mwahula, kehlail, powehdi, pwehki ni atail pahn sohpai kasongosong kan nan seiloak en mour wet, kitail en kak powehdi, pwehki atail koasoi e tiengalahr mwohtail. Oh kitail pahn tuhwong soahngte riau me I patohwan, e wia kapaipatail de wia kaupatail. Eri ong kitail, kesempwal ong kitail, duwen kesempwalpen kokon tikitik wet nan paliwar wet, lowatail. Me nan pwuken James karasaiong me lowatail duwehte poisin en sinek me kin kauwehla wasa koaros me kin kohla ie. Koasoi en keria koaros me kitail kin wia, me kin pwilsang nan dewesatail de ni awatail. Sohte pak ehu kitail kin momourki mour en kapaiada, koasoi en kakehlada, koasoi en kamourada. Ahpw ansou koaros atail mour dirki mehkot me suwed. Iei kahrepen ma komw pahn tehk mwahu nan kapokon kan, ma komw pahn tehk wasa me aramas mihmi pokonpene ie, ehupene ie, pereperen, ke pahn kohla tehk koasoi likamw me wiewiawi. Sohte pak ehu ke pahn kohla wasa me mahsen en Koht mihmi, aramas kin nennenla, me kin men rong, me kin men alehdi. A koasoi likamw me I pahn koasoia, mehkot me sohte mwahu me aramas perenki. Iei mwomwen tepel e wekidala atail mour. Nin duwen Koht e kapingkitahda, Koht kupwurki komwi oh ngehi en ehuong ih. Ahpw kita sohpeisang Koht. Kita uhd mweidohng tepel en kaunda atail mour. Eri iei kahrepen sounpwong wet. Iei kahrepen Sises eh ipwidi wia aramasla. De Koht menet eh wia aramasla me pein ih mahsanih nan Aiseia 9:6, noumwail seri men ipwidiong kumwailehr. Noumwail pwutak emen kohiong kumwailehr. Oh e pahn wiahla sounkaweid kupwurokong Koht, Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl. Kapinga Koht, ni lokaiahn wai o e koasoia wonderful. Keieu mwo kan, ahd keieu wonderful. Keriaun ahd Counselor. Kesiluh, Mighty God. Kapahieu, Everlasting Father. Kelimau, the Prince of Peace. Eri ni atail mweidohng Krais atail mour, kita wehwehki me unsek en Koht kohieng kita. Koht sohte kihong kita ekis ni. Unsek en Koht ketido wia aramasla, ni ansou me ke lukehiong Krais nan omw mour. Kilang, pak tohto I leadehng aramas alehda Krais. Re sohte wehwehki me wia kosonned en palingehn atail koasoi. Ken kak koasoia me I wia aramas dipan emen oh lukehiong Krais atail mour. Iei ansou me Krais ketilong pwehki lowatail wia wenihmw. Ahpw medemedewe sohte kak wiahda mehkot. Eri, wasaht pein Aiseia kadehde mwohn ipwidien Sises me unsek en Koht kohieng kita. Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Unsek en Koht kohdo wia aramasla oh kahluwei kita me pein ih mahsanih nan Sohn 14:6. Eri kita mihmi nan sounpwongo me kitail kin kataman me Sises ipwidi. Sohte wasa kis me Pwuhk Sarawi kadehde me Sises ipwidi nan sounpwong wet, ahpw kapinga Koht irail kan me koasoanehdi pwe konehng kitail en kataman ipwidien Sounkomouro. Mendahte ma kaidehkin nan Tisempe, mendahte ma kaidehkin 25, ahpw konehng kitail aramas en kataman ipwidien Sounkomouro. Eri iei ahd limau wet, iei takai limau me Depit kohla rikada nan pihlo oh kohla mahwenkihong Kolaiad. Ehute takaio me kadaralahng Kolaiad kemehla. I sohte wehwehki dahme wiawi Kolaiad nan sounpwong wet. Pwehki Kolaiad kak kalehiong komwi omw medemedewe soahng kan me sohte mwahu. Soahng kan me ke medemedewe me sohte mwahu, audehla mohngiong. Kahrehda kak kitail en koasokoasoia kaulim, koasokoasoia lingeringer, koasokoasoia sohpweida. I sohte wehwehki dahme wia omw Kolaiad, dahme wia kodon mwohmw nan sounpwong wet, nan seiloak wet. Takaio de pahieu me Depit doadoahngki ni ansouo, e mihmi rehta. Takaio iei Sises oh lowata me wia me Depit pahn nda pahieu. Eri kitail kadehdehiong atail imwintihtio de kahpwal akan me kitail kin medemedewe ni mwaren Sises me kitail powehdier. Eri ong kitail kesempwal pwehki koasokoasoia kosonned en palingehno me kitail anahne wehwehki ni atail koasoi. Atail koasoi soahngete riau, kamwahupata de kaupata. Eri kapingahki Koht, kompoakepahi. Ia wasa ke mihmi, e sohte lipilipil. Ahpw dahme I men katamankihong kitail atail koasoi, ke dehr mweidohng omwen en koasoia mehkan me sohte konehng. Ke dehr mweidohng mwohn omw koasoio ken medemedewe mehkot me sohte konehng me pahn audehla omw mohngiong. Pwehki dahme audaudla omw mohngiong, dahme omw mohngiong dirki, Ih me kin pwarodo ni atail koasoi. Eri atail koasoi, iei me kitail kin tuhwong nan seiloak wet. Eri kanaiehng ahmw koasoi, I pahn kanaiehng ahi koasoi. Tehk mwahu dahme ke medemedewe pwehki ni lepin kahso de seingo koasoia, kitail sohte kak irehdi mehn pihr kan en pihr pohn moangatail. Ahpw kitail kak irehdi mehn pihr kan dehr wiahda pasarail pohn moangatail. Kitail sohte kak irehdi madamadau kan me kin kohdohng kitail nan ehuehu rahn, ehuehu awa. Ahpw ke dehr mweidohng madamadau kan me sohte konehng en tengala rehmw ken medemedewe, pwe ke dehr audehla mohngiong. Kaus soangen madamadau kan me kohdohng uhk, me ke ese me sohte pahn wia kakehlpomw, me pahn sohte wia sawasepomw. Kaus ni mwaren Sises. Ih me I patohwan me takaio iei Sises. Lowata me wie pahieu, pwe kitail en kadarowohng kodono takai wet pwehn kemehla atail imwintihtio. Eri kalahngan kihong Kauno kompoakepahi nantihong, pwehki sohte wehwehki me wasa me kitail mihmi ie, kitail pahn ahneki madamadau mwahu. Ahpw wasa koaros me kitail mihmi ie, atail madamadau kin kohdo nan awa koaros de rahn koaros de minit koaros. Ahpw komwi oh ngehi me pwukoahki pwe kitail en kak koledi dahme konehng, de kitail en kausala dahme sohte konehng. Eri kamehlele me powehdi atail ni mwaren Sises. Soangen irair kan me kin tuhpene de kin wiawi nan pwopwoud, nan sounpwong wet, ke dehr mweidohng omw madamadau en kahrehiong nanpwungamwakid ansou wet. Ahpw mweidohng seri menet en ipwidi nan omw mour, unsek en Kohto. Wonderful. Ma koasoia wonderful, soahng tohto me kak koasoiahki. The name of Jesus is so wonderful. The name of Jesus, He is our counselor. He is mighty God, everlasting Father, and Prince of Peace. Kitail dehte kataman sounpwong wet, ahpw sohte momourki. Kitail dehte celebrate sounpwong wet ki kepikipik en Koht kan, ahpw kitail sohte celebrate Kauno en kepikipiko. Hallelujah. Eri kalahngan en Kauno. Wasa ke mihmi ie, I men peki rehmwi komwi en kehlail, kommwad nan atail mour. Kitail sohte wie pepeiong uduk oh nta, ahpw kitail pepeiong ngehnen nan wehwe me kin kapwandahla, me kin songosongen kauhdi atail anahn kan me kitail kin pwukadahng Kauno Koht nan ehuehu rahn. Tepel me kak kahrehda omw pwandala wihk oh eri daudala omw pekipek kan. Ahpw ni omw peki, kamehlele, oh pelian doadoahk en imwintihtio me kin songen kapwandahla. Oh koasokoasoiaiong pein komwi me ke alehdier anahn koaros me ke ahneki, me ke pekier rehn Kauno. Kamehlele me ke alehdier ni mwaren Kaun Sises. Kalahngan en Koht, ni mwotomwot me I men wadohng kitail, kitail en kak pilada, pwukada the whole package me sang rehn Koht, me ipwidiong kitailehr, me kohiong kitail unsek en Koht menet. Koht sohte kihong kitail ekis ni, ahpw aramas tohto kin nda, ahpw ihs me ese kupwuren Koht? Kupwuren Koht iei sapwellime mahsen, sapwellime mahsen nan Pwuhk Sarawi me kitail anahne wadek, kanaiehng. Kaidehkin kupwuren Koht ehu, a sapwellime mahsen ehu. Aleluia. Eri ih met me I wadohng kitail pwurehng sewesehkin kitail, pwurehng kakehlakihn kitail, pwurehng panginkin kitail, kitail dehr wawaila, kitail dehr pwangada, kehlail, nantihong ahmw ehuong Kauno. Kapinga Koht, ih met me I men ehukihong kitail, oh I men kitail en kapakap kairala atail ehupenen kuloak wet. Siohwa Koht, kalahngan en komwi Maing Sahm. Kapingahkihong komwi Lord, mehlel ihs komwi. Komwi Koht emen me ketiketier mwohn mehkoaros nin tepin kawa. Oh mahseno iei komwi Maing. Mahseno wia aramasla iei Sises, me komw ketin poaronehdo pwehn meirongkihla pein ih, pwehn pwainda dipen kiht aramas koaros. Limpoak pwoat me komw ketin sapwellimanikihong kiht, aht koasoi sohte kak lel, aht madamadau sohte kak pil lel uwen limpoak wet Maing Sahm. I pwukadahng komwi Lord, emenemen kiht nan marain en kapw en rahnwet nan soahng mwomwet Lord, sen kak kilenglahng Lord pahr 2022. Sen kak wiahda Lord aht commitment for God, me momouriong komwi oh pilada idawehn komwi ni mehkoaros. Siohwa Koht Loalomw, kalahngan en komwi. Sohte lipilipil soangen mwomwen kahpwal me emen maing kiht tuhwong me se kak kahdaneki Lord Kolaiat de kodon. I kauwehla, I kauwehla eh mour, I tiakedi eh pilahn akan, I kaus ni mwaren Kaun Sises. Oh kadehde me mehn Pohnpei kan koaros, Siohwa Koht Loalomw, pahn momourki mour en pweida, popohl, powehdi, kehlail, loalopwoat, limpoak ieiang. Se alehdi mepwukat koaros sang ni omwi kalahngan ong kiht ni mwaren Samw Iehros Sises Krais. Se kihong komwi aht kaping, kasapahl, kalahngan, wahu, lingan, powehdi koaros en kohiong komwi kelehpw. Ni mwaromwi aht Kaun limpoak, komwi kelehpw Sises Krais. Amen. Amen.